Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Ngeni pu, pigunaman tala ring misterios ning Ginung sinubling mebie, kapamilatan ning kekatamung debosyon, ausan tamung Via Lucis. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Alleluya. Kristo, Paskua ning Dios, Kristo, milawen ya. Mete at mikutkut ya, dapot ngeni mabie ya. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Alleluya. Magsaya ka, o yatu, Ginu migtagumpe ya. Sala king kasalanan, pati na kamatayan. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Alleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamamasa ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king pangasubli nang mebie. Uling ing taung mete na, ikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Inya, ikayu man ibilang yu nang mete na king kasalanan ing sarili yu. Dapot, mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pamigunam. Lakaran taya ing pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing dalan ning sala, antimong anak ning sala, ampon talapatutu ning sinubling mebie Ginu. Pigunaman taya ing pangasubli nang mebie Kristo, at akit taya ing dalan ning sala, a papaslag nang Kristo karing bie tamu. Ing mumunang estasyun, i Jesus pepakit ya kang Mariang ima na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pakamalan kung kapatad, ing banal tamung tradisyun sasabian na, king i Jesus a sinubling mebie, pepakit ya king Indung Birhen. I San Ignacio ning Loyola, sinulat na, King agyang iti e ya mababanggit king Banal a Kasulatan, dapat yang intindian ing buri nang sabian, potang mababanggit king kasulatan, king pepakit ya pa karing dakal pang aliwang tau. Makayakma mu king uling ing Indung Birhen, ya ing masolung mekirake king kasakitan ning krus, ya mu naman ing mumunang makirake king saya ning pamanyubling mebie. Ngeni, misan pa, king tula ning pamanyubling mebie, damdaman na lang Maria king pusu na ring amanung, "Babae, oyan ing anak mu." Minaliwa ya itsura ing lupa na at meging makasilo king puti ing imala na. E ne makabalut king sugat ampon daya ing katawan nang Jesus, nune tangalan ning Birhen Maria ing katawan ning anak nang makabalut king kamalan ning pamanyubling mebie. Iting mayap a balita, e ya miyatad kapamilatan ning metung a anghel, o kaya king pangayakit king metung a alang laman a kutkutan, nune king pamitagpu ding miindu. Likwan neng Jesus ing kutkutan, bang ipasyag ing pamagwagi na king kamatayan. Kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing mie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malugud ming Ibpa, inalilan mung tula ing lungkut ning Nuan a Birhen Maria king pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Potang daranas kaming lungkut king bie mi, pauli ning kamatayan, kakaluluan, danup ampon keyalan hustisya, ika sana ing maging panibatan ning tula mi. King kapamilatan ning saup ning Indung Birhen, miras kami naman sana king maligayang kayarian mu, at magkamit king bie alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Atlu nang aldo ing milabas, ing pamanintun da maliswas, ala yang laman ing kutkutan, nukarin dedela ing Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing kaduang estasyun, ing pamanakit da ring alagad king alang laman a kutkutan. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro, at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus, at ngana, Kinua re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili. Inya i Pedro, linwal ya kambe na nitang metung pang alagad, balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milai deting adua, dapot itang metung a alagad, aunan neng pablasang mas masalusu yang mulai kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya, at ikit na king kilub ing telang lienzo, makabili king gabun. Dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na, karas na, tambing yang melaus kilub ning kutkutan, at ikit na la king gabun ding telang lienzo. Antimurin itang imalan a penakap da king buntuk na, iti e re kayabe ring telang lienzo, nune makatuklip ya at magdili-dili king metung a lele. Kanita king metung a alagad a makaunang miras king kutkutan, linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang pinandit a ita, e ra pa atalastas ing sasabian ning kasulatan king sukat kang Jesus ing subli yang mie. Ding alagad, minuli na la keta karela kanita. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O alang anggang Ibpa, pupurian ampon pasalamatan da ka king ganaka, lunus ampon lugud mu, lalung-lalu na king pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan da reting kalam, papakit mu kekami ing kabaldugan ning bie. Ing atin kami pang panaun para magbayu at sumulung king pamibie-bie mi, sumangid da ring kapagsubukan a daranasan mi. Aduan mi, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi king Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, kalupa ning alagad mung i Juan a kaluguran mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Misan na abak kang maranu, mintaya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bangke nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing katlung estasyun, i Jesus pepakit ya kang Maria Magdalena. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Maria atsu king lual king lele king kutkutan, manangis ya. Kabang tatangis ya, siniro ya at linawe kilub ning kutkutan, at ikit na la karin ding aduang anghel a makaimalan a maputi. Makalukluk la ketang pibilianan king bangke nang Jesus, ing metung atyu king kabuntukan, ing metung naman king katumbanan. "Babae, bakit tatangis ka?" ngarang kinutang kaya. Mekibat ya, "Uling leko re keni ing Ginu ku, at e ku balu nung nu re dela." Inya asabi na iti, melikid ya kagulutan na, ikit neng makatalakad karin i Jesus, dapot e ne akilala king yapin i Jesus. "Babai, ba't tatangis ka?" Nganang kinutang Jesus kaya, "Ninu wari ing panintunan mu?" Bala nang Maria ya ing ardinero, inya ngana kaya, "Nung ika ing midayu kaya, Ginu, sabian mu rugu kaku nung nu me binili at puntalan ke at kuanan." I Jesus ngana kaya, "Maria." Lepitan ne at ngana kaya king Hebreo, "Raboni," ngana wari, "Maestro ku." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus kaya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa. Bagkus mako na ka, panintunan mu la ring kakung kapatad, at sabian mu karela king aku paitas na kung magbalik king Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at Dios yu." Meko ya pin i Mariang tubu Magdala, at belita na karing alagad, "Ikit ke ing Ginu, at king ya ing pasabi karela kareting bage." King kamatayan mu, inugit mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O mapamakalulung Ibpa, malunusan karing makasalanan, agyamang maralas kaming mikakasala keka, pauli da ring kaynan mi, malugud mu kami pa muring tatanggapan ampon patawaran. Manatili kang malugud kekami, bista man e kami mangaintuliran king lugud mu. King kasaupan ampon alimbawa nang Maria Magdalena, ituru mu kaming lugud keka king mabilug mung pusu, kaladua, kaisipan ampon sikanan, ban pagdulapan da kang parati karing mangapalyari king bie mi. Iti sana ipagkalub mu king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Inya pala ing pusu ta milalaglab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Lalbug ne ing aldo, daralumdum na, mekeni Ginu, apayan mu kami. Mekeni na, O Ginu, mekeni na king bie mi, misulu-sulu king bie at kapanayan. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, Ing kapat a estasyun, i Jesus pepakit ya king dalan papunta Emaus. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita mu ring aldo ita, ring adua karing alagad nang Jesus, papunta la king metung a baryu a meyaus Emaus, anggang 11 a kilometro karayu manibat Jerusalem. Kabang dalan mipagsalita la tungkul karing sablang bage mengapalyari. Ngeni, kabang mipagsalita lang makanyan, i Jesus mismu lepitan na la king dalan at inagapayanan na la king pamaglakad da. Dapot agyang ikit da ne, e re pa akilala ditak mu man. Ngana karela, "Nanu ing pisasabian yung iti kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, at malulam la lupa. Ing metung karela i Cleofas, kitang na kaya, "Ikayu na sigurung dili, dili yu keti Jerusalem, ing e makibalu king mengapalyari karing mapilan a aldo mengalabas." "Nanung mengapalyari?" nganang kinutang Jesus. "Itang sablang mengapalyari kang Jesus a tubu Nazareth," ngarang mekibat. "Metung yang propetang mekilalang mayupaya king pamagsalita na't dapat arapan ning Dios at ding sablang tau." Kanita i Jesus nganang migsalita karela, "Kayna yu yata isip, e yu abut panwalan ing sablang tiru ding propeta. E wari mitalaga king ing Kristo sukat yang dumalan karing anti kareting bage, at kaybat milub ne king keyang ligaya?" At pepalino na lang Jesus ding sablang sitas da ring kasulatan a makapatungkul kaya, magmula kang Moises angga karing sablang propeta. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O mayupayang Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo ya ing dalan ampong bie mi, kabang maglakbe kami keni king yatu. Kalupa ding alagad king Emaus, ibuklat ampong palablaban mu la ring pusu mi, ban aluguran mi la ring amanu mu. At ban akilala mi king i Jesus ya ing magsalita kekami, anggaman ngeni king Banal a Kasulatan. Gawan mu kaming mayap a talapatutu ning mayap a balita mu, at saupan mu kaming daptan ing tuturu na king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Nya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya. Ala mabie ya ing Ginu. Mipnung pasalamat kinua neng tinape, pirasu ne at binie ne kekami. Mibuklat lang mata mi, Ginu akilala mi, mabie ya ing sinabi na. Inya pala ring pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Yari ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kalimang estasyun, i Jesus akilala re king pamamirasung tinape. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang milalapit na la Emaus, ing baryo a pupuntalan da, pepaulatan nang Jesus king bisa ya pang sumulung king pamaglakad na, dapot inataha re, ngara, "Tuki na kayu pa mu kekami, mabibengi na at malapit nang lumbug ing aldo." At sinalangi ya king bale kambe ra. Inyang kasulunan na la king lamesa, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya king Dios. Kaybat, pemirasu ne ing tinape at binie ne karela. Kanita la mibuklat a mata at akilala re. Dapot mewala ya king panimanman da. Ngara kanita king metung at metung, "E la balamu mikakaluku ring pusu karing salu ta, inyang makipagsalita ya kekata kabang dalan at palino na la kekata ring kasulatan?" Linakad la kanita murin at migbalik la Jerusalem. Disnan da lang makatipun karin ding 11 ampong ding aliwa ra pang kayabe a memalita karela, "Wa, tutu pin, ing Ginu sinubli yang mebie at pepakit ne kang Simon." Ila na kanita kinuwentu ra nung nanu ing mengapalyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Panalangin. O mapamatulang Ibpa, ing pakamalan mung Anak ya ing meging tinape ibat banua at pagkabie ning kaladua mi. Ibuklat mu la ring mata mi, ban akit mi la ring kapatad ming sasala king oras ampong daranup, at alang kabiayan ampong kapanintunan. Manakit la sana kekaming taung maging kasangkapan ning lugud ampong ganaka mu. Saupan mu kami naman maging tinape a mepamirasu ampong midake para karing kapara ming tau. Dakal la pa sanang tau ring matagkil a pusu, ban aluguran da ka king banal a Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. kekayu payabut na, ing Ginu kapayapan kekayu payabut na, ing Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu kapayapan kekayu payabut na, ing Ginu kapayapan kekayu payabut na, ing Ginu. Ing kanam a estasyun, i Jesus pepakit ya karing alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kasalukuyan da pang pisasabian-sabian iting sabla. Inyang kabud-abud ing Ginu mismu linto ya busal da at ngana karela, Ing kapayapan manatili kekayu. Mengatakutan la't ginalgal. Bala ra metung yang multu ing akakit da. Dapot ngana karela, Bakit maliligalig kayung makanyan? At bakit mag-ari ing pamikakunu karing pusu yu? Lawan yu la rening gamat ku ampong bitis, at akit yu king aku pin ala nang aliwa. Tagkilan yu ku at akit yu, uling ing multu ala yang laman ampong butul antimo ing akakit yu kanaku. Inyang asabi na iti karela, pepakit na la karela ring gamat at bitis. E la pa murin makapaniwala. Pauli ning tula ra't pangapamulala, makagyung makatalakad lang mangatilian karin. Inya nganang sinabi karela, Atin kayung nanumang pamangan keti? Inapagan deng kapirasung asan a derang, tinggap ne iti at saka ne pengan king durungutan da. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malunusan ampong tapat ming Ibpa, pakaluluan mu kami karing panaun a magduda kami king upaya ampong ganaka mu. At potang manintun kami pang tanda o mala ban maniwala. Papanatilian mu kaming maging malapit pa king Anak mu, at e mu paburen ing makakawani kami keya. Uling ala kaming agawa nung makawale kami keya. Iya ing tanaman a ubas, at ikami ing sangang sukat mamungang bungang manatili. Saupan mu kaming maging talapatutu karing kapatad mi a magkulang kasalpantayanan ampong kapanayan kang Jesus. Iti yaduan mi king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na, ing Ginu kapayapan mayupayang bie ya na ing kamtan mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu. Ing kapitung estasyun, i Jesus dininan na lang upayang mamatawad kasalanan ding alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Jesus ngana karela, Ing kapayapan mantabe kekayu. Nung makananu na kung tinubud Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud. Kaybat nang asabi iti, pengisnawan na la at ngana karela, Tanggapan ye ing Banal a Espiritu, detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang kapatawaran, malugud kang manenaya kekami, potang darayu kami keka, king kapamilatan da ring kasalanan ampon kakulangan mi. Lipat na nita, kalupa ning metung a tatang king bulaksak a anak, makasadya ka namang mamatawad kekami, at babalik mu ing mewala ming dangalan bilang tune mung anak. Turuanan mu kaming mamatawad karing kapatad ming mikakasala kekami, kalupa ning pamamatawad mu kekami. Ipaganaka mu kekami king e kami mipatawaran nung e kami bisang mamatawad. Ibie me kekami ing espiritu ning kababan lub, ba ming atanggap ing pamagkulang mi, at mikasikanan lub kaming mamatawad kapatawaran. Ipanigapu mi iti king keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ning ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Inya pala Ing kawalung estasyun, i Jesus pepasiknangan ne ing kasalpantayanan nang Tomas. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamaniubling mebie, inatbus me ing yatu. Ngeni i Tomas, a meyaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dinatang ya i Jesus. Inyang ding aliwang alagad belita ra kaya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya, "Subali mu nung akit ku la ring bakas a likuan ding paku karing gamat na, at tagkilan king gamat ku ing katalindikinan na, e ku maniwala." Walung aldo kaybat nita, ding alagad pasibayu atilu king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul pakababat la. Dapot i Jesus dinatang ya at tinalakad busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang minyabi. Kaybat migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing taliri mu, lawan mu, o reni ring gamat ku. Iabut me keni ing gamat mu, at ibili me kening katalindikinan ku. E na ka mikakaduda, nune maniwala ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." I Jesus ngana kaya, "Meniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot maniwala ra." King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang upaya, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi, lalung-lalu na karing panaun a daranas kaming kapagsubukan king bie mi, at potang ala na kaming apanaligan, nune mu ikayu. Dinan mu kaming kasalpantayanan agyang kasindagul mung butul mustasa, dapot makapaglipat karing bunduk ning keyalan kapanayan. Saupan mu kaming mipasyag king kapanaligan mi king Anak mu, ing Ginu ampon Dios mi. Lalung lumalam sana ing pamangilala mi keya, ba mi yang asuyuan ampon aluguran, king kapamilatan da ring kapatad mi a mangailangan lingap ampon lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan. Ing kasiam a estasyun, i Jesus pepakit ya king dagat-dagatan king Galilea. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pepakit yang pasibayu i Jesus karing alagad keta king pasigan ning dayat malat king Tiberias. Anti keni ing pangapalyari. I Simon Pedro ngana karing kayabe na, "Lumigo ku, tuki kami keka," ngara kaya. Meko la pin at sinake king bangka, dapot itang kabukas a ita, e la menikwa nanuman. Inyang saslag ne ing aldo, i Jesus atyu king pasigan malapit king danum. Dapot ding alagad e ra balu king iya i Jesus. Minaus ya karela, "O anak, atin kayung arakap a yasan?" "Ala pung bitasa," ngarang mekibat. Ngara karela, "Ibaldug ye ing lambat yu king banda nang wanan ning bangka, at atin kayung akwa." Bildug de pin ing lambat, menikwa lang tutung dakal a yasan, inya e re asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad a pakamalan nang Jesus ngana kang Pedro, "Ya pin ing Ginu." Kabud dimdam nang Simon Pedro king ya pin ing Ginu, dimput ne ing keyang balabal at belabal ne king katawan na. Pablasang kulang namu ing lubas yang lubus at linundag ya king danum. Ding aliwang alagad, sidsad de ing bangka, guguyud de king danum ing lambat a mitmung asan. E la binang marayu king pasigan, atin la mung dinalan a yarda karayu. Inyang mekasaka na la king pasigan, disnan dang atin mapilan a tinape karin, at atin aping mibaba ya at ating asan a makaderang babo na. I Jesus ngana karela, "Meko keni, magalmusal tamu." Metung man karing alagad, alang mengangas kinutang kaya, "Ninu ika?" Balu ra king ya pin ing Ginu. Inya linapit ya i Jesus, kinua ne ing tinape, at binie ne karela, makanyan mu man ing depatan na king asan. King kamatayan mu, linubing mu ing kamatayan mi. King pamasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing bie mi manaliwa ya mangat mung kabaldugan, nung atin kaming kamalayan king pangatsu na busal mi ning Anak mung i Jesus a sinubling mebie. Pagkaluban mu kaming sapat a lugud ampon kasalpantayanan keya, ban akit mi yang tataid ampon manantabe karing komunidad mi king dalan ning pamidamayan ampong katuliran. Paramdam mu kekami ing pangayatsu na, potang balamu wari e mamunga ing obra ampon pamagmalasakit mi. O kaya naman, e susulung ing bie lipat ning pamagkapilit ming magbayu. Paramdam mung kayabe mi ya karing pibale-bale mi at pamisulu-sulu na ning pamilya mi. Pagkaluban mu kaming ganap a kamalayan king pangayatsu na busal mi, potang mititipun kami king pamanalangin, pamipasyag da ring amanu na, ampon king Eukaristia, uling kanita, Uling kanita kami sisikan ampon sasaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni, duku tamu king Ginu. Meko keni, samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ibie tamu, alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing kapulung estasyun, i Jesus, gewa neng pamuntuk ning balayan na i Simon Pedro. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang kayari rang mengan, nganang sinabi kang Pedro, Simon, a anak nang Juan, kaluguran mu ko migit king lugud da ka kureti? Mekibat ya i Simon Pedro, Wa Ginu, balu mu kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring biseru kung tupa. Inulit nang sinabing Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Wa Ginu, nganang mekibat. Balu mu naman kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pastulan mu la ring tupa ku. Katlung ukdu i Jesus ngana, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? I Pedro melungkut a uling i Jesus katlu na nang ukdung kitang kaya, Kaluguran mu ko? Nganang mekibat kaya, Ginu, balu mu ing sabla-sabla, balu mu ing kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring tupa ku. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, silbi mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O Ginu ampong Ibpa mi, ing lugud a pepakit mu kekami alang kasimpara. Binie me ing bugtung a Anak mu, ban itimawa na kami ibat king pangaalipan king kamatayan, papunta king ligaya ning pamanyubling mebie. Ibuklat mu la ring pusu mi, ban aluguran mi ya ing kawan mu, uling bukud king pamagsilbi mi, asuklian ing degulan ning kayapan mu kekami. Ituru mu kaming mitipun karing aliwa mu pang malililing tupa, ban maging metung ne mu ing kawan mu. Potang ikami naman ing malilili ampong darayu keka, parala me i Jesus, ing mayap a pastul, ba na kaming kargan karing pagonang makapasno at ibalik keka king mitmung tula ampong pamagsaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang pulisan. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing 11 a estasyun, i Jesus, tinubud na la ring alagad king mabilug a yatu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita naman ding 11 a alagad, minta na la Galilea, karetang bunduk-bundukan, karin a nung nu la pepuntalan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklod la king arapan na, bista man ding aliwa atin la pang kapikakunuan. Lepitan na lang Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua ampo keti sulip miyabie kanaku. Munta kayu uli nita karing sablang bansa at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, anggaman king kapupusan ning panaun. King kamatayan mu, linubig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mu mebie, sikli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ampong Ginu ning pupul, i Jesus, tinubud na la ring alagad na ban iyatad da ing mayap a balita karing sikote ning yatu. Nganang sinabi karela, Manalangin kayu king Ginu ning pupul. Gawan mu kaming talakapag-obra ning mayap a balita. Nung nukarin atin sukal a lub, bustan mung itanam at itanam mi ing lugud. Nung nukarin atin kamua, kapatawaran. Nung nukarin atin kapikakanuan, kasalpantayanan. Nung atin karalumduman, sala, at nung atin kalungkutan, tula. Panamdaman mi sana, king ikami mu rin tutubud na kami karing komunidad mi, ban maging kasangkapan ning pamipalaganap king mayap a balita. King kapamilatan ning pamibie-bie mi antimong mayap a Kristiano. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ipulis ya king kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing kalabing aduang estasyun, i Jesus pepaitas ya banua. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua king akakit da. Ating metung a biga, pimpanan ne king panimanman da. Makatalanga la pa banua, inyang kabud-abud linto la king arapan da ring aduang lalaking makaimalan maputi. At ngara deti karela, "Lalaking tau Galilea, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? Iti mu ring Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu. Datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit paitas banua." King kamatayan mu linubig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, makalukluk ne king dane mung wanan. Pota sanang pilit mi yang panintunan karing biga, irap mu kami king obrang likwan na kekami keti king yatu. Mabiasa kami sanang kilala karing kapatad ming mangailangan king kasaupan mi. At potang sosobra kami lugud kaniting lilipas a yatu, ipaganaka mu kekami na ing tune ming parasan ya pin ing bie a kayabe ra ka king banua. Uling ika, ika ing mabibie ampong mag-ari kambe nang Jesucristo, ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Aleluya. Salamat king bie kekami mibie. Aleluya. Pusu Ing 13 estasyun, i Jesus atyu busal da ring Virgen Maria ampon ding apostol, kabang panayan de ing panyatang ning Banal a Espiritu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang meni ketang kuarto, king kaduang pisu a pituktuknangan da. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Tiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Tiagong anak nang Alfeo, at i Simon a Zelote, at i Judas a anak nang Tiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin, kambe ra ding mapilan a babai, at Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad nang lalaki. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, siping mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpang makaramdam king sabla, ding apostol kayabe ning Virgen Maria, makatipun la ban manalangin para king panyatang na ning Banal a Espiritu. I Jesus sinabi na naman, "Nung ding adua o atlu kekayu makatipun la king lagyu ku, karin busal da atyu ku." Ituru me kekami ing ulaga ning maralas a pamanalangin, ban panamdaman mi ing pamanantabe nang Jesus king bie mi. Ibie me kekami ing Banal a Espiritu mu, ban mibayu ya ing lupa ning meto yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Kapmuan ding pusu mi, kapmuan ding kaladua mi, kapmuan ding kabiasnan, kapmuan ding kausugan. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Ing 14 a estasyun, i Jesus peparalan ne ing Banal a Espiritu ibat king Ibpa. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus at pamanibling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras ing aldo ding Pentecostes, ding apostol makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud, dimdam da ing balamu biung ning masikan a angin ibat banua, at dinagulgul king kabilugan a bale, a nung nu la pakalukluk, at ikit da lang linto ring balamu dilang api, at deti misagsag la, at ing balang metung karing apostol, mikaatin yang metung kareti king kabuntukan na. Mikapnuan la king Banal a Espiritu, at migmula lang migsalita karing miyayaliwang lengguahi, agpang king pigkalub nang upaya karela ning Banal a Espiritu. King kamatayan mu linupit mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, itubud me ing Espiritu mu kekami, kambe ning upaya ning metung a masikan a yangin. King kapamilatan ning api ning kabiasnan mu, ibuklat mu la ring angganan da ring kaisipan mi, ban akit mi king tutubud mu kami bilang mabie kayanib ning katawan nang Kristo. Tagkilan mu la ring dila mi, ban midalit kapurian keka, karing e na ayabut ning upaya ming magsalita. Uling e ne kayagum ing Espiritu mi, ikaming anak mu kapilan man, e mi ayangat ing siwala mi karing amanu ning kapayapan. Niapasyag ing katutuan king i Jesus ya ing Ginu, a mabibie ampon magari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Mete la pon mabie ya, ala na yu atyu pa. Usal at manatili angga king kawakasan. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Atin mayakit a miyayaliwang palatandanan king aldo ampong bulan, ampong karing batuin, at keti king labuad ding bansa, mangasakitan lang e mu nanu, e ra balu ing sukat dang daptan, pauli ning alingongo ning dayat malat, ampo ning malimbuyung alun. Ding tau, mangaliping la king galgal ampong takut king pamanaya ra king ume nang dugpa king yatu. Pablasang ding puwersa na ning banua, mangalisya la king sadya rang dalan. Kanita ya palto ing Anak ning Tau. Daratang ya, babo ning biga, kambe ning upaya ampong maragul a kamalan. Potang deting bage magmula na lang mangapalyari, talakad kayu ampong matna. Ampat ing pangakabus yu milalapit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King kamatayan mu, linubid mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sipi mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. O Ibpa ning sablang panaun, pawaga mu kekami king antimong Anak mu, ing tune kapanayan mi, ya ing kaganapan ning bie, kaganapan a pagkalub ning Anak mung i Jesucristo. Iti, e ya maging kekami, nung e kami magobra Nung e kami magobra para king migit a makatuliran a pamarikayanan da ring galal a manibatan keka. Saupan mu kaming talakad matulid, lalu na potang mimina ing kasalpantayanan mi king magligtas nang dapat Jesus. Talakaran mi la naman sana ring matulid da ring aliwa, lalu na retang milalako kapanayan, uling lulupigan na la ning kasakitan. Patatagan mu kami at ing kasalpantayanan, kapanayan ampong lugud mi. Ibuklat mu la ring asbuk mi, ban igulisak ming masikan, Maranatha, Ginung Jesus. Ngami wari, datang na ka, Ginung Jesus, katuparan ning bie ampong kapanaligan mi, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Benging Dios pu kekatamu ngan.